Allez Charles. Doucement, doucement, faut pas passer en main. Allez, on y va, allez. Et on va. Doucement, doucement. Allez, Maurice, allez. C'est quoi le sous-contexte? Le secours et la joie dans le cœur des gens. La joie dans le cœur, il faut danser, quand vous allez on dit pas il faut danser, on dit il faut libérer, on libère les gars. Ça se comment ça, les sous-contextes? On libère, la tête, On les salue, on les remercie. Et puis, ils vont préparer un magnifique soir aux enfants de défiler avec les volontaires. Et puis, un petit sorteur là-bas, une sorteuse.
Magic System, Red One, Shawty. Come down with you, gonna carry. Faut t'en Danse pour vous et puis les danses qui met l'ambiance, qui Allez, tout le monde. qui met la joie dans tous les cœurs. C'est ça le Zulu Dance. Ah mon frère, dans notre Zulu là, on fait pas palabre. On est venu pour danser. You're my hero, my little horse. Let me be the one for you. And every time I'm looking at you, I'm hoping you look at me too. And every time I'm dreaming of you, I'm hoping that my dream will come true. Cowboy, cowboy, riding in a rodeo. Can I be the one for you? Dare you? Il a fait Magic System, on s'assoit pas, on doit bouger, on met l'ambiance, on fait le show. C'est ça le Zulu Dance. Eh mon ami, il faut danser.